father. Yuh know, man. Yuh know, come, yeah, man, come do a link, man, yuh know, so mi go a chat pon a reason, yuh know. So, yuh do dat. Yeah, man, everything go down one day, a talk pon it, yuh know. Alright. Yeah, man. Yuh know wah gwaan. Right now, mi deh so easy, yuh know, Joe. Alright, mi father, mi deh right. Yes, mi father, wah gwaan? Wah gwaan, Rusty? Deh, yuh know, father. So what yuh going around? Smooth, man. Man, cut thing gwaan, likkle vibes gwaan, weh di youth violate and thing, dem know wah gwaan. Mi waan know how much money papa on your side or what? Eh. Yeah, man, mi G, man. Likkle violation gwaan a reach up, mi a tell mi G, man, so mi a love fi know wah gwaan, yuh know. Mi know. If up on your side, a man deh come from a what, 'cause yuh see, mi friend waan know if di gun good or what, yuh know. Well, we haffi go know wah gwaan, mi father. Yuh know, we deh pon di loose ball thing, nuh, mi G, 'cause right now, so we cyaan roll. See, we haffi roll strap and dem thing deh, 'cause we cyaan leave dem two man dem round, 'cause what dem come in place and mi see man come out pon wid gun and dem thing, mi G. Yuh know what, none a your place, so mi come link as a don, yuh know, mi friend. I waan know how yuh run your ground, yuh know. 'Cause dat cyaan gwaan a my ground, yuh know. 'Cause yuh cyaan go a man play my place and a man come violate, yuh know, so mi waan know wah gwaan first. Yuh more salt out and know wah gwaan, yuh know. Alright, mi father, well, yuh know, inna between now and between di week fi done, I mek yuh know wah gwaan. Yeah, mi find a woman, 'cause yuh done know, my general limit dat, yuh know, 'cause shot di man dem waan come fire mi, I seh, so wah gwaan, man, dem nah smile. So I come mek mi tongue chat to di don. As yuh can see, my killer, dem nah smile neither. Yeah, yuh see. Yuh see mi, so mi nuh know wah gwaan. Dem come like is a likkle waste man, dawg. Yeah, yuh know, so right now, wi a likkle inch pon him. Right now, di bwoy waan find him, mi boss, 'cause yuh done know him, general. Di bwoy waan find him. So, yuh know, di bwoy brown, have a tattoo dem face, like a cross, and likkle tattoo go cross, so brown bwoy, yuh know. Hold on, mi father, wah yuh a seh? See wah gwaan, right? Yo, such man weh go do dat? Him deh cross? Alright. Father, come mek a step. Yeah, man, wi a step go link him. Wi a step go link him. Stop now. But yuh know, man, nuh from morning, man, nuh bother wid dat, man. Yeah, mi a seh no, mama, no, no, dis thing, man. Mi just waan go deal wid dis fi general. 'Cause mi, yuh know mi as a general. Mi haffi match dis. Yuh know wah mi a seh? And a general mi a go gi a one link. What? Supervisor, so yuh a behave so, dawg. Mi nuh know yuh, bredda. Yuh mean, but yuh nuh know, man, dawg. Link di general and mek di general know, sir. Nah, man, I want to hear. Yo, phone call after rape, bredda. Before yuh get to di general. That's how mi a deal wid it, dawg. A ting gwaan wid yuh, hey, boy, hey. How yuh, man? Dawg, a dem ting dem mi a come gi general a page pon, dawg. Yuh a behave so, dawg. Why yuh nuh call di man pon him phone? Page di dawg, man. Man, mi done get a link to yuh father, man. Yuh see? Boss, yuh know him? General. No, mi nuh know. Boss, him come. Dawg, a weh? Dawg, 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 dawg. Dem seh fi come gi a link, yuh know, boss. Yuh know, dis a advice, boss. So, a weh yuh come from? I seh, so a fi mi chopper when link yuh di other day pon di pitch time, yuh know, boss. So when gwaan, yuh know. Oh, forward mi hear wah gwaan. Boss, eh. Yeah, soldier dem, yuh know, boss. Yeah, man, a tear off all mi face, one a yuh bwoy dem out deh, yuh know, boss, wid dem face, yuh know. Right, dem ting deh, yuh know, boss. I don't know him, John General. So yuh come, yuh finna come link mi, yuh finna know. Man, all a mash up on mi face, boss. Phone call first before him come pon di ends. So, mi too know yuh, man. Dat bwoy, man. Yuh know, mi too know yuh, sir. Boss, eh. Yuh know a warrior deh. Cut inna him face. Mi come fi gi a one link bout, yuh know, boss, 'cause mi hear some plan fi kill him, yuh know, boss. And mi look a family, yuh know, General. Hey, family? Yeah. Dead di bwoy fi dead, yuh know. Jah know, Father God. Dead di bwoy fi dead, yuh don't even know wah gwaan. So yuh come fi do? Defend him? No, mi father. I know yuh from such and such corner, man. Yuh remember di flick dem, man. Di killer dem mek mi know seh yuh a G, yuh see it? So one a di soldier dem tek ting, yuh know, man. So who da bwoy deh tek? So a who da brown bwoy tattoo inna him face? A who him tek? Mi likkle family, bossy, but it's a country him come from. Just forward inna di place, bossy. Yuh see it? Him a par wid some likkle fowl from round deh so, but yuh go deal wid dat. Mi just waan know seh your side good. So yuh go deal wid it? Mi deal wid it, man. Mi just waan know seh yuh good and govern, father. 'Cause if him get mash up, a mi a go mash him, yuh know, father. And mi nuh waan yuh damage him, yuh see it? Alright, so, alright, so yuh go deal wid it. Mi go check. And next don up yah so mek him know wah gwaan and mek him know seh it clash deh so, yuh know dat. Alright, 'cause yuh know di ting going on, mi father. Respect yuh ting, yuh know, man. Apologize to di one, apologize to di one. Yo. Sorry, bwoy, wah gwaan, yuh know? Ting up, mi killer, man. Yuh know di dragons a go, yuh know. So what, man? Yuh hear dat? Yeah. Phone call work wid, yeah. Alright, mi killer, yuh general, yeah. Boss, nobody a dead. Jah know, yeah, man, so we run di ground, man. Yeah. Seh 40, mi killer. When I know strange man, when I like I know di corner set up still, yuh see it? Alright, yeah, man. I seh linkage, yuh know, so mi just do it right. Yeah, man, di right, man. Yuh see it? Seh 40. Alright, do it right, man. Yo, man, man. Yo, Rusty. Why yuh come gi mi a link, yuh know? Yeah. Yes, mi father, yuh know, mi just a come out a house and lock di door though, so mi a circle and mek yuh know wah gwaan, yuh know. Alright, mi bro. Father. Father, wah gwaan now? Mi general, man. Yuh see, some likkle reason why mi go find yuh. Yuh see, yuh see likkle bwoy wid di brown bwoy, di cut dem, wid di tattoo inna him face. Yeah. Dat go beat him already. Everything good deh so, yeah. Alright, mi father. So keep on level. Mi like how yuh deal wid di ting, yuh know. Yeah. Mi like how mi deal wid di fear. Mek yuh see seh di ting loyal. So mi a seh, mi father. Yuh know seh him cousin come a beg out di ting and everything. Nah, man, mi cousin cyaan beg out dis. 'Cause when him in Russia, no cousin never did fi beg it out, no. So when him get him, haffi get it. So if di cousin want something to him, wi get it. Or anyone. That's what mi a seh, mi father. So yuh fi mek mi know wah gwaan now. So yeah, yuh haffi know. So want it done deh so, 'cause yuh done know. Wi just want it clash so. I don't want di police a feedback pon wi, 'cause yuh done know. Wi have drugs inna di street and wi have di gangsta dem a do tings fi wi. Nah, man. Yeah, wi have weed people pon di end, so wi nuh want di police a involve. No, so wi want it hold down. Wi nuh want wi name a ring up, yuh see mi G? So, yeah, wi keep on a level right now, yuh see? Yeah, nah, so, man. Yuh done know, yuh see mi G? Yes, mi father. Yeah. Yuh know no man, so. Yeah, one a dem time deh, yuh hear dat? Yeah, man, just one. Back up the link pon yuh ends, and wi think we can go on live. Keep yuhself safe, yuh know. Yeah, man. And yuh warriors dem. Yeah, man. No, yuh know, Bwoy, dis. Close deh. Yeah, bwoy, come here. Hold up here. Memba when I lick more day a post it. Yeah, mi general. Know seh shipment just land though, $1 million. Dat a ting mi have fi yuh right now fi move cross, yuh see? Yeah, man, alright. Mi deh yah a gwaan easy. Wait pon yuh, yuh see mi? Alright. Bwoy, man. Let me just show. So watch wah gwaan now, now, as mi a tell yuh, a $1 million. Yuh see dis, mi father? Yuh haffi guard it wid yuh life. Else if yuh mess up, life a mess up. Yuh see mi? Alright. Him cyaan know mi father. Yeah, boss man, yeah, boss man, everything under control. Alright, mi bro. One thing, with that. Don't mess up, yuh hear? Wah a do, General? Wah gwaan, mi dawg? Look a ting gwaan wid yuh, yuh know. Wah gwaan? Yuh know seh wi deh pon di road wid yuh, dawg. Wi siddung pon di road a bun a spliff. And a bwoy screech up pon mi. One piece a war wid mi and him. Bwoy, dis a mi ting. So yuh nuh know seh mi haffi go fi it, wi haffi go fi it, yuh know, done. Real way. Mad way, man. Yuh see it? So which bwoy dat? Yeah, bwoy, yuh done. Wi ever come link yuh. So unu haffi go fi di gun, man. Wi cyaan have a ting go. Yuh mad, man. A war a go start, man. Big war. Come like lose up my ting dem, yuh know. Mad, cuz. Come love mi gun dem round mi, yuh know. So di man disarm mi, youth. Mi turn mi back pon a whole a false. Back way di bwoy disarm mi, mi friend. Yuh hear? So people haffi go dead then, man. Come on, tek my gun losing so. So morning when di man dem come, wi rope up man dem. And wi just mek a step pon dem, yuh see mi friend? Yeah, man. Dead bwoy dem, dem friend, man, fi dem hold a gun, man. A war a go start. Ready now. Dat mi a tell dem, man, cause if dem tek a gun, a war a go start, yuh know. Right in, right now, right now. Yuh see mi soldier, yuh active? Yeah, man, di soldier all active now, cause ready, ready, yuh know, mi friend. Yeah, man, right now. Yeah, man, seh, di soldier dem come tomorrow. Yeah. Just mek a step pon dem tomorrow. Anything else, mi general? Yeah, so no worry yourself, just go and hold dem. Alright, so wi haffi get back a gun, yuh know. Dead bwoy dat. Alright, yeah, man. Remember. Yeah, man, worry yourself, General, mi G. Stay ready, yeah? Yeah, man, look more, man. Gangster. Yeah, man. Link up, yeah? Yeah. Father, yuh know why mi really come gi all a link right now, cause mi gi all a bwoy Smichael some ting fi leggo, $1 million outta ting, yuh know, mi deh a wait pon a call right now. One a mi soldier man, so everything govern, mi father. So wah now? So wah a go now? I call, mi a wait pon fi hear wah a gwaan, cause it suppose to go through right now. So yuh see get di call and ting deh? Yeah, man, mi deh a wait pon. So yuh wait pon right now? I mean, mi general, man. So, Michael now. So how long him gone wid di drugs? And wah day mi gi him ting, dawg, and deh a gwaan easy. Yuh seh yuh nuh see him from time deh? Yes, mi father. Oh. Yeah, man. Alright then. Dat nuh sound bad. So that's why mi come all pon dis a side, yuh see. Oh. Yeah, mi father. Right way dat, my friend, yeah, wi can link up, mi know wah a gwaan, yuh know. Yeah, man. Yeah, man, ting good, man. So, yeah, yuh good though. Yeah, man, wi deh a gwaan roll di fake same way, yuh know. Yuh know ting go, mi father. Yeah, man. Yuh done know a so di roll haffi roll, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh beg di youth eat food fi wi eat food, yuh know. Alright. If di soldier dem would do the round. If di dog nah eat food, yuh know, dog him a turn and bite yuh. Alright. Yuh know dem likkle part, yeah. A real ting, man. Yeah. Yo, so, all your soldier deh, when mi used to gwaan wid yuh, wah day, dawg? Man, dem tek weh all di strap, mi father. It's a likkle ting gwaan, mi friend, man, yuh know, but everything good, man. Yes, mi general. Yeah, man, everything good. Right now, man, easy pan, but talk bout dat right now, cause yuh done know, wi sort out dat and reason bout dat already and everything. Yuh know wah a gwaan and ting. Alright. Yeah, so mi man, bother mention dat. Wi sort out dat and everything, dat sort out. Yeah, so. Yuh see, understand? Yeah, so just a likkle squeaky bird a mek mi know wah a gwaan, seh man dem slap inna di dawg face and tek weh all him strap from him. And mi a seh, as a killer, nah expect dat. Yeah, so that's why mi a Boy, dem hold mi off guard, man. So worry yuhself, man. Everything good, man. Boy, I get fixed, man. Don't worry bout dat. Alright, mi father. So, yuh done know now, Dan. As di general seh, no, man. Yeah. Mek it stay deh so, stay deh so, man. Yeah. Mek it stay right deh so. Yuh done know, wi nuh wild up our ting, yuh know. Stay right deh. Wi done sort out dat already. Yuh hear dat? Yo, so wah yuh a seh, yuh know? A come gi mi a link. Alright. Wi deh pon di ends, man. Yeah, man. Nuh just seh a word, man. Wi deh yah, man. Alright, mi father. Yes, mi a tell yuh, mi father. Yes, a him dat now. Yes, mi father. Mi a tell yuh, man. Come link yuh. Yes, man. So yuh go up pon yuh ends then. Yeah, alright. Mek yuh come link up pon yuh ends. Yuh know di ting go, mi father, man. Alright. Nuh seh nothing, man. Deal wid di ting right. Yeah, man. Yeah, man. Yuh send yuh link, man. Yeah. One pull, man. Yeah, man. So ones and ones, yuh know. Right, man. Wah gwaan? Wah yuh seh gwaan? Hold on deh, hold on deh, boss. Wah yuh seh now? How comes? Yuh know dat mi did see when di cops dem a forward pon mi, yuh know. Yuh remember wah mi tell yuh seh, though? Yeah, boss, man, yuh know, dem have everything under control, man, but like some snitch a deh bout, yuh know. Eh? Yeah, man. Mi have a likkle pree fi show yuh still, normally differently, yuh know. Yeah, boss, here yuh go. Yeah, man, mi a show yuh wah a gwaan, man. Have some new thing forward differently. Cause just a likkle small ops dat, man. So yuh nuh haffi worry bout, nuh bodda fret, man. Yuh see? Normal pree dat, man. So wah yuh seh? Show yuh wah a gwaan. Man, seh, no, boss. Just a likkle small thing dat, man. Yuh nuh haffi worry yuhself, man. Yuh see? Weh wi a go? Stop weh yuh reach, man. Don't look round. Thing yah fence, yuh know, man. Just give mi a couple day, yuh know, man. Mi work pon something fi yuh, man. Tell yuh, it's a likkle small ops, man. Yuh nuh haffi worry yuhself. So why gun point for, boss? Yuh know dat, man. Just give mi a likkle time fi work pon it, yuh know, boss, man. Yuh never haffi end like this, yuh know. Boss, a wah this? Your time, man. Yuh know, my time up. Please, man. Yeah, man, yuh know. What we got? Yeah, mi general. So come in, yeah, man. Yes, sir, mi G. Yuh know seh mi have a mission mi waan complete, di one a father, man. Mi buy a strap, yuh know, yes, I can go. Strap. Yeah, so want to Rusty. Yuh father, mi nuh waan allow di things a father, yuh know. Waan keep it on a normal procedure, man, yuh know. So I push the mission and nobody nuh know, yuh know. So, yuh seh nobody know bout yuh mission and thing? No, father, man, yuh know. I don't come to work there, really, man. So, mi have a thing weh mi really give yuh still, yuh know. Yeah. Then mi make sure mi get back mi thing, yuh know. I mean, man, yeah, man. Have to, man. Have to get back yuh thing. Yo, Kill Quick, come here, Kill Quick. Yuh hear mi seh, Kill Quick? Bring a man and go give him a thing, mek him know seh, yeah, mek him give him a thing, mek him mash up him brains. Yeah, go on, that 380 matic, yuh know. Yeah, but I give yuh something, man. Just so mek him get something, yeah, man. Yeah, man, let's go. Yeah, man, just take care of mi things, yuh know. Know seh I bring it back, yuh know, same place, yuh know. Yeah, man, make sure, yuh know. Can't scratch. Yeah, man. Yuh father wildlife. Weh yuh seh deh? Pon yuh ends? Alright, then mi a forward right now. Wah gwaan, mi general? Wah gwaan, Rusty? Yeah, yuh know mi father. Yeah, gwaan, yuh know. Wah go along wid yuh now? Yeah, man, come pon a one talk weh mi waan give yuh now, ASAP, yuh know. No joke, mi father, man. That is it, man. I see it, father. Yeah, man, so mi wah gwaan now. So everything come pon wid di dog other day. Yeah. Yeah, man. Yeah, likkle dog deh. Fuck up mi likkle thing, man. So, yeah, father, weh mi a seh still. Yeah. Di likkle thing still wid my dog weh yuh seh really bad, man. Watch out now. Yuh done know seh yuh can't just allow dirty things so, 'cause yuh have it inna yuh hand, though. Yeah, mi father, mi know di thing go. Yeah, but watch out now. Mi haffi tek charge and come down here, 'cause other dog dem did a forward wid mi, yuh see it? Yeah. Yuh see, 'cause yuh done know fi mi everything set already. Mi deh yah, yuh see mi? Nah. And wi can't buy out di whole a dem, dog, but wi can buy out one. But wi can't buy out di whole a dem. So yuh haffi go run some money, dog, mek wi try settle di thing, dog. Mi nuh know how dat a go, yuh see it, father? Well, weh mi haffi seh, nuh, mi father? My thing, yuh know my thing come down, yuh know. And my thing, mi haffi do it di right way. So if a so it haffi go, a so it haffi go, 'cause mi like keep di peace, yuh know. Yuh see mi? And mi nuh like fi see All a wah a gwaan, but yuh see wah gwaan weh, there's a likkle misunderstanding and mi ignorant at di time, yuh see mi? And a man haffi know what time and when fi do things. Yuh see wah mi a seh? Yeah man, mi really rate how yuh forward and come mek mi know wah a gwaan, yuh see it, mi father? Yeah man, father. But watch us different this day. Mek wi move out our son likkle bit, because son a get likkle scotch, yuh know. No, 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 yuh tell him, wi nuh owe up yah man, mi father. Never. Seh wi nuh owe up yah man, so wi a go seh. Yeah, yuh have some more cooler fi blood, yeah. So, wah mi haffi seh to yuh still, cause from wah day it a beat all my head in. Same man deh weh yuh come to mi bout first and a seh, wah gwaan fi it? Yuh nuh hear no police hold on pon no man wid no drugs? Yuh know seh if any drugs did drop in or anybody get hold on pon drugs, a mi woulda do di transaction dem, dawg. Yeah. From wah day wi nuh see none a dat deh, is it? No, no. Dat is it, man. Wi nuh see nothing from wah day, man. That's why mi know seh mi a one a dem prophet deh, yuh know. Yuh see mi? So that's why my ignorance push mi fi do it. So, mi father, how much money yuh da want so? Well, depends pon how di things stay right now. Mi done tell yuh seh wi cyaan buy out di whole a dem, yuh see mi? Yeah. So mi woulda tek 100,000, yuh see it? Dat soft, mi general, man. Dat is it, man, yuh know. Alright, mi father. So by sooner or later. Right now, mi father. Yuh see wah mi a seh? Yuh know wi thing nuh shake. Yo, just go fi di bag dem, mi general. Yes. Behave yourself. Yes, sir. Father, mi waan show yuh a pray, nuh, Father, yuh know, cause mi go pon a likkle mission, nuh, Father, and di thing mess up, nuh, Father, yuh know. Mi waan show yuh a vibe, yuh know. True feds reaching pon di block and things, so mi dodge off di thing a one spot, yuh see mi? But when mi reach back a di spot, yuh know, so di thing will lift up there. But I mek two quarter and see wah can go on, yuh see mi? So mi nuh waan really hear dat, see mi boss, cause right now, come to my gun dem, mi nuh run gun joke, yuh know. So yuh haffi know wah yuh a do wid my gun dem, cause right now, yuh hear mi a seh, right now, mad, mi a get mad, nuh, mi G, cause right now, my gun and thing, yuh know, mi friend. Cause mi line up mi gun good, good, yuh know, mi friend. Yuh tell mi seh yuh bring back mi gun and thing, so mi waan back mi gun, yuh see mi, G? Yuh know, if it's a fault, yuh know. Mek di thing reach back a foot, man, yuh know. Haffi reach back, if yuh nuh reach back, yuh know, mi friend. People a go dead fi my things, yuh know, cause mi nuh ramp wid my gun, nuh, mi friend. Yuh see, yuh mek sure my thing reach back a my foot, yuh know, yuh know. Yeah, father. Yeah, man. Give back a link though, and keep yuh update, yuh see mi? Mek yuh know what is what, yuh see mi? Yo, mek sure yuh know dat, cause mi nuh waan send kill kick fi yuh, yuh know. I send mi murder fi yuh, friend, fi yuh, yuh know. Yeah, yuh need mi friend. Mek sure yuh know. Yeah. Him nah bloodclaat get back di place, yuh know. Yeah. Yuh know di one a Rusty Soldier, yuh know Rusty Soldier, brown one come borrow di gun weh deh from yuh. Yeah, man, General, man. General, di same bwoy deh. Yeah, man, yuh seh bwoy nuh bring back di gun. Bwoy tell mi seh bwoy him get gun mix up and dem thing deh. Yuh know seh a mad mi a get mad right now, mi friend. Big man thing, a mi waan mek a step on dem thing deh. Yuh see mi friend? Cause right now mi get my gun mix up, a mad mi get mad, yuh know. Yuh see it? And a brown bwoy deh come borrow man gun and talk bout get mix up and dem thing deh. If yuh a dead bwoy, mi feel like a dirty mi, yuh know. Mi a check Rusty and hear a gwaan, hear Rusty deh pon. Which one a dem, General? Yes, mi boss. Which one a dem? No, mi deh, man, mi feel like a pay my bwoy, wicked bwoy, Rusty wicked, yuh know. Although yuh tell mi Rusty a friend, yuh know, yuh done, yuh know, man, man, Rusty wicked, yuh know, friend, mad, yuh know. I hear wah gwaan, yuh know, ready right now, mi done. Anything deh pon di boss. Ready right now. Come in. Yeah, man. Wah gwaan, Rusty? Yo, wah gwaan? Wah gwaan? Yo, easy now, easy now, easy now, easy now, easy now. Yo, yo, General, dem a talk. Yo, hear mi a seh. Hold on yuh gun now, yo. Wah gwaan now, killer? Long time no see killer dem, yuh know. Wah gwaan? Everything up good. We a fuck, yuh know. Wah gwaan now? Everything good. Yeah, man. No. Yeah, yeah, Rusty. Yeah, so wah yuh a seh now, mi father? Yuh come link in Rusty fi mi help on a reason, cause I don't know. When I hear a bwoy, mi lend one a my so some machine and ting, yuh know, friend. Alright. Come borrow one a mi gun dem and ting, but him a tell mi seh, man, tek it and ting, mi G. Yuh know, mek what kinda style dat, a true mi trust him and a true yuh, mek mi gi him mi gun, yuh know. Nah. Cause yuh know, yuh a one a wi and ting, yuh know seh, when yuh a one a wi, wi trust yuh wid di machine. Nah, man, so mi nuh hear bout dat. It's, I tell yuh, mi come link yuh up on my one friend, yuh know. So right now, any one a my soldier weh deh yah seh, if unu have a man gun, yuh know, mi a beg unu, yuh know, just gi back di man him gun, yuh know. Yeah, wi nuh have no gun, yuh know. If unu have a general gun, nuh mek him get it, yuh know. Cause mi nuh like fuckery, yuh know. Yuh see wah mi a seh? And wi a good friend. Yuh see wah mi a seh? So dem ting deh nuh fi a gwaan. So who have a man gun, sir? Father, mi nuh have no gun, yuh know, father. Eh? Man nah talk. Yuh seh, wah gwaan? Man nah talk. Father, yuh mi gi iron, yuh know, father. How dat go? Wah man dem a seh? Mi nuh tell yuh seh gun mix up, dawg. Mi tell yuh seh yuh soon get back yuh ting. Why yuh a move so? Like yuh nuh know seh yuh soon get back yuh ting. Fi mix up, bredda. Wah done ting fi mix up, bredda? A joke ting, nuh, dawg. Right now, iron come fi, nuh, dawg. Yeah, yuh know, true mi respect Rusty as a general. Yuh see, mi nuh waan come. Yuh see mi friend, come ignorant and mad, yuh know. Come dirty, yuh know. Yuh see mi friend? So mi know seh come strap, cause mi never come pon Rusty head and come strap so. Yuh see mi a seh Rusty, mi rate yuh, yuh see mi Rusty? No joke. Yuh see mi, Don? Cause mi waan big man know seh weh, yuh know, mi friend, cause right now, a mad mi get mad, yuh know. Cause iron di dawg. Mi done tell yuh seh yuh soon get back yuh ting, dawg, so yuh a move so. A one pay, dawg, mi done tell yuh seh mi soon rotate back yuh strap, cause. So yuh seh, yeah, so alright, everything alright. Father Chucky! Chucky! Father! Bumboclaat, di man nuh answer, dawg. Come like this serious, yuh know. Yuh also waan look out on di eye, yuh know. Yuh know wah mi a seh? Yuh see, if yuh know wah good fi yuh, dawg, better yuh just bring back di man bumboclaat iron. Yuh see wah mi a seh? And mi a gi yuh till likkle more, dawg. And yuh see, if yuh cyaan bring it back, nuh bodda come back round mi, yuh know, dawg, cause yuh mumma life yuh a put inna jeopardy, yuh know. Yuh see wah mi a seh? No bumboclaat joke, yuh know. Yeah, yeah, man. Mek di dawg get back inna hand, man, yuh know. Yuh see mi, mi nuh inna too much talking neither, dawg, cause see, man serious, bredda Chucky nah laugh, yuh know. A dat mi a try mek yuh bumboclaat know, yuh know, dawg. So just mek di man get him bumboclaat iron, dawg. And mi done talk. Yuh know, seh tomorrow night, mi cyaan get my ting. Bare dead body, I feel like fi go kill and fire bare shot pon dem bwoy tomorrow. Anything yuh tomorrow night. Father. Everything, mi waan round dat dead. All di dawg, all di mumma, all di cat. Mi waan round dat dead. Anything yuh cyaan feel murder a gun. Anything yuh seh. Bwoy can thief mi gun and feel. Alright. Weh Shane deh? Know seh a go more reach him though. Just a come off a di work start tired, man, yuh know. Yuh know seh a just through yuh, man, follow yuh come out a door. Thank you. Yuh know seh Shane a mi best boss, yuh know. Yeah, man. A really, man, yuh know. Yuh know seh mi shouldn't deh pon di corner, yuh know, corner kind of hot away. Yo, I hear dat come run a my place, a box gun. Yo, wah yuh seh? Mi a seh, if I hear dat come run a my place, come talk bout gun, bout mi something. Suppose to arm to dat. Yuh waan defend something? We done now. Yuh hear mi seh fi done now. Mi shot yuh inna head, fi yuh shot him on youth. Mama, yuh nuh see a bwoy violate. Pussy, yuh a go dead. Memba yuh shoot mi, yuh know. Yuh thief mi done gun, pussy, mi a murder unu. Hey, bwoy, better stop talking, pussy, mi slap one money and show dat. Pussy, yuh a dead fi dead, pussy. Yo, drop a gun. Yo, mama, mi nah drop a gun no, mama. Drop a gun. Yo, mama, drop. Mi seh drop di gun. Run. Yo, hold up my gun. Get the boy, brother. Wah yuh a do, my youth? Bumboclaat yuh. Yuh feel like shoot mi now, man? Yuh feel like yuh a get weh? Come on, show di bwoy shoot mi now, man. Come now, kill all a dem. All dem done. Everything mi a kill up deh. Yeah, mi must kill dem pussy deh. What? Must kill dem pussy deh. Yo, dawg, yo, dawg, before dem shoot dem from the sun, dawg. Yo, every crap on the rough, dawg. Watch your man, he love you, fuck up with you. I forgot that time. Well, see, di bwoy shoot mi. A Pon Rusty Corner, man, everything dead pon Rusty Corner, man. All di don Goodly dead too. Just remember. Just wait, a my general, mi a go link yuh now, now. Mi a go straight pon my general ends, man. Yuh know? Di ting great, man. Ting good, man. Ting. Yo, Rusty! Dawg, wah gwaan? Yo, dawg, yuh know seh bwoy dem round yah so shoot mi up, dawg. Now yuh a bumboclaat tell, dawg. Wah gwaan? Just di three gun weh man dem tek weh, dawg. Bumboclaat, dawg. Yo, right, yo, rise up di ting dem, dawg. Yo, man dem shoot mi, dawg. Wah yuh a seh, man? Yo, hold dis, man. Yo, mi charge di gun pon di lane, nuh, dawg. Yo, gi mi a shot, dawg. Gi mi a shot, dawg. Yo, hold dis, man. Although yuh get shot nuh, dawg, yuh haffi go help yuh situation nuh bad, man. Hold on pon dis, mi father. Bumboclaat, dawg. Bwoy dem must a come. Yo, wi a wait pon dem, dawg. John, I'm general. Pon Rusty Corner, shoot mi, man. Pon di road, mi don. A wah gwaan? Yuh know seh a mi and mi likkle family. Girl a walk, yuh see it? Bwoy, like a bwoy something pon di road, mi general, yuh know? Yeah. And di bwoy run on, and one pussy rasta mi and di bwoy shoot mi, di man, mi friend. Bumboclaat. Yuh know, see, mi haffi gi di bwoy one a him foot too. Yuh know? Yuh seh lick him back, so, yeah, like yuh shoot him back, unu haffi look out fi war then, man. Yeah, 'cause a big war, mi a go up there kill everything. So, yuh see, yo, yuh hear mi a seh, man, yuh hear mi a seh? Yeah, feel like mek a step pon di bwoy, man, like, 'cause di bwoy a get out a hand, yuh know. Yeah, 'cause, yeah, yuh understand? Yeah, come in. Yeah, yuh hear mi a seh? Tell my bwoy seh fi rise up di rifle and di pump, and oh, wi a go mek a step pon Rusty Ends right now. Kill it quick. Oh dear. Right now. Yeah, 'cause Rusty get out a hand right now, yuh know. Come in, no, man. Right now, when dem pon di phone. Murder dem bumboclaat. Wow, see di bwoy dem deh. Bwoy dem a come, bwoy dem a come, bwoy dem a come. Bwoy, Chucky, mi a tell yuh wah gwaan last night, man. If it gwaan at all, dawg. See wah mi a seh? See it, man. Be a fuckery, mi general, man. Yeah. Mi like yuh style, daddy. None a time. Wah gwaan shouldn't gwaan, yes, but mi waan back mi gun. 'Cause di man deh a road a talk seh mi nah give back mi tings. A something di ting kick off inna way, yuh see it? A dat mi waan tell yuh, yuh see it? 'Cause yuh done know dat a weh, 'cause di man come tell mi seh same night mi get rat. Mi seh, dem ting deh a gwaan. Mi seh dat cyaan gwaan, man. Yuh see it? So, mi a waan mi gun, yuh see mi, G? Yeah, man, mi a go mek yuh hold it off back, mi general. Mi a mek yuh get back yuh piece a machine, man. Yuh see wah mi a seh? Yeah, man, dat mi a talk bout, man. A likkle whistling bird carry cross come put inna mi hand, yuh see wah mi a seh? Yeah. Yeah, so, mi a mek yuh get it back, man. Yeah, man. And di next ting again, yuh not even know seh mi get all shot to bumboclaat last night, dawg. Whole night. Whole a mi side chop out, dawg. Yuh see wah mi a seh? Shoot. Nuff shot fi yuh, mi dawg. So mi get shot too, mi can show yuh, no, mi general. Yeah. Yuh think a joke and yuh mi heart. Cha, cha. Like a dead mi nearly dead, mi G. Dat mi a tell yuh. Mi a show yuh seh wi nuh fi a war, dawg. And dis a call fi yuh, no, mi G. General inna di ting. See deh? Cha, cha, no. A dem ting mi a tell yuh bout, mi G, yuh see? Yeah. Yuh understand? Through one gun and man coulda gi mi back mi gun and seh, yeah, di ting solid, yuh see? Yuh nearly dead to bumboclaat. Dem ting mi a talk bout, mi general. See? Yuh hear wah mi seh now? Mi a waan back mi gun still, no. Yeah, man, big man ting, yuh know. 'Cause my gun come like my life, yuh know, G, see, mi spend blow with it. Yeah. My gun come like my life. So mi give my gun name in front di war, cyaan done, yuh know. Yeah, man, as mi a tell yuh, man. Mi a mek yuh get it back, man, 'cause mi have it a foot, man. Alright, yuh see wah mi a seh? Yeah. Yeah, man, so mi a mek yuh get back yuh gun, dawg, 'cause all a weh happen shouldn't happen none at all. Yeah, man, mi a tell yuh, although mi get back di gun, mi general, Chucky, mi a mek yuh know seh mi still haffi touch up mi soldier. Yuh see wah mi a seh? 'Cause yuh know seh wi nuh deal wid fuckery. Yeah. And di next ting again, yuh see when wi reach up, yeah, wi a go raise wid dem, 'cause all a wah happen haffi done today. Yuh see wah mi a seh? Same way, so, 'cause long time wi a coming up. Yuh see mi? So when wi reach up, wi a go mek dem know seh wi a di root and dem a just di stem. And wi cyaan mek dem mash up di likkle ting. A matter a fact, wi a go up deh right now. Go clash dis. Yeah, right now too, yuh know. Right now, mi general. Yeah, man. Come in. Yeah, man, right now. Yeah, man, wi nah itch, man. Right now, wi a move. No joking ting. Weh mi gun deh, Rusty? Deh a foot man, as mi tell yuh, mi father. Whole a man dem dead off, yuh know. Yuh see wah a gwaan, mi dawg? Mi general, yuh see, a two a wi left alive alone. Every man else drop out. Right now, a drugstore, mi send him gone get something fi mi, dawg, 'cause right now, whole a mi side a tear out. Yuh see wah mi a seh? Yeah. Bare fuckery, dawg. Dem ting mi a tell yuh bout, mi friend. If seh war unnecessary, mi G, man. Nah, mi nuh know, mi nuh know wah gwaan. Yo, mi nuh know weh dis a war come from, yuh know, mi killer. Yeah. Yuh know, 'cause all a wi did a friend. All a mi body inna pain, yuh know. Right now, bare pain mi a feel. Mi nuh know weh dis a war come from, yuh know. All a wi a bumboclaat friend, yuh know. All a wi di whole bumboclaat wi did friend. Yeah. Yeah. Dis a bumboclaat war come from, yuh know. Dat mi a talk bout, mi friend. Bare pain mi under, yuh know. Bumboclaat. All over mi body a bare pain, no killer. Right now, mi waan get some medication, yuh know. Yuh know? Even know bad man, all di bwoy dem shot mi all inna mi hand, dawg, and gauge mi all inna mi outside, dawg. But see, all di head a bleed di same way, bredda. Yuh haffi go a doctor, yuh know, dawg. Yuh see it? So mi gun deh? As mi a tell yuh, man, mi have it pon spot, man. Mi nah itch, man. A long time fi do dat, mi friend. Everybody dead, yuh see it? Everybody dead and di gun still deh. And dem ting mi a tell yuh bout, mi G, yuh see it? 'Cause dis a iron, yuh know. All di man fi just run bad iron, mi friend. Yuh know seh everything, yuh know seh dat, yuh know. So all a youth deh weh cause all a dis, him dead? Gone, man. Don't go on seh him dead, 'cause him cause di fuckery, yuh know. Yuh see, all a dem, yuh see, a just one mi have left. And dem ting dem a seh, it's like how him gone, everything, so everything clash and yuh know seh, yeah. So all a wi unite now and everything good, yuh know. Yeah, man, yuh nuh know seh fi wi style weh wi have, bredda, haffi protect di elder people dem. Gi di youth dem money fi go a school. Put on some event. Yuh see wah mi a seh? Fi wi style, a nuh fi a kill, kill off one another, bredda, like wi nah no sense. Yuh see mi? Wi fi a live as one. Wi nuh fi a tek up gun and a shoot one another, bredda. Dat nuh right. Yeah. A walk round and a kill, kill off one another, a thief gun from one another. Dem ting deh go mek man evil more inna dem brain, mi father. 'Cause wi nuh fi a walk a kill, kill off one another. Wi group up as one and protect di community. Yuh see wah mi a seh, Chucky? A dem ting deh mi a talk bout, Chucky. Who a protect di likkle shop dem pon di corner? Eh? When di youth dem mother and father cyaan gi dem money, who a go gi dem? When one some gone a prison, some gone inna hell, some inna hospital, yuh know, must know dem a go live. True, man. Mi father, mi want dis fi stop right now, mi father. Did have fi done, man. Yes, sir. Yeah, man. Right now, mi want it done, yuh know. Yuh see wah mi a seh? Yeah, mi want everything clash, yuh know. Oh, no, sir, worry. Yeah, true likkle ting a gwaan. Done, yuh know. True likkle ting a gwaan now. Di place get slow, yuh know. Yeah, slow pon ting, di whole place. Watch di lane empty, nobody, yuh know. Really? So yuh think it's Yeah, man, so one ting, man. Change it, man. Yeah, man, change it. Dem ting mi a tell yuh bout. Every day, every day, same ting. Place a get slow pon ting, yuh see. Wi nah mek no money. No time. Dem way deh, man. Yeah, man. Wah gwaan now? Deh, mi deh a reason wid mi likkle bredda yah, yuh know. Yeah, man. Watch yuh hand, nuh squad deh. All right, father. Out deh. Father, father, man. Yuh good? Yeah, man. Dem way deh. Yuh need to go see di hospital, yuh know, young man. Yeah, man, father. I'll deal with you. Think yuh should keep dat pon yuh waist, yuh nuh think so? Yeah, father, but yuh done know it cyaan run. A bare ting gwaan wid it, yuh done know wah gwaan already. But if unu waan keep di corner pon a steady meds, unu haffi keep away di weapons. True, squad, yuh talk, yuh know. A same ting wi deh pon, yuh know, squad. True ting, man. Same ting wi a talk bout, squad. So quick move mi deh pon. Yeah. Cyaan really stop fi long. Yeah. Wi cyaan keep up di foolishness. Yes, mi officer. Yuh hear mi? Yes, mi officer. Stop wi a stop it, man. Bossy, just hold down yuh ting, keep it pon a low level. Ting done, man. Everything done right now, yuh know. So, everything done right now, man. Yuh see, 'cause place unite back and ting, and di old people dem happy again. Wi waan know seh old people dem happy. All right, yeah, ting done, 'cause dem too like di gunshot ting, yuh know. Yeah, 'cause wi waan see back some more events inna di place, yuh know. And if all a war ting a gwaan, wi cyaan get none a di community dem fi combine so wi can keep events again. Know dat, right? Yeah, man. Yes, man. So wi need fi get back di ting steady. Events fi start running back by January. Yeah. And ting dem fi get active. All right, mi father. All right? Yeah, man. Yes, man. Yes, boy. Mi a go through. Word, yuh know. Wi link, yuh know. Yes, General. Boy, done know, respect. Dat. Yeah, man. Good speech, mi father. Yeah, man. Real thing, squad. Love weh mi seh. Yeah, man, big up yuhself. Same thing, bro. Love yuhself. Love yuhself. Not too tough, dat squad deh, yuh know. Yuh see it, a good breed. Unu hear mi police bredrin just seh? Yeah, man. All a dis wi done. Yes. Yuh see wah mi a seh? And mi nuh want when wi lef from yah so a man a seh, "Oh, nuh tek mi talking." Mi want unu listen to unu don. It tek two fi quash it. Yuh see wah mi a seh? Yes. So mi want everything fi done now. No tomorrow, no later, no 1 minute after. No. Everything done, man. Yuh see wah mi a seh? Don seh level it, level it, Rusty. A matter of fact. Unu know weh mi a go. Go down a di clinic deh, yuh know, 'cause mi have some medication down deh fi pick up, yuh know, Rusty. Alright, mi father. I seh alright, man. Big up yuhself, man. Yo, it nuh stop, boy. So mi feel like mek a step in. Yeah, alright. Yuh will know. Come more, yeah? Yeah, a big circle. I want keep a dance to come more, yuh know. Alright. Drink some liquor and a circle, man. Yeah, man. Yuh know. Yo, keep a peace dance. Don General. Hold on. Yo, Rusty. Yeah, man. Yuh done know, yeah? Big up unuself, yuh hear dat? Yeah, man.